Fisik bisa diubah, materi bisa dicari. Matahari STC 50 kW paling bisa diandelin. Senggol dong. Khawatir sama listrik naik turun? Tenang, Matahari STC 50 Dinamo Alternator tangguh, cocok buat yang butuh daya besar. Sekali colok mesin las, pompa air, dan lampu penerangan bisa nyala barengan. Gak perlu rebutan sumber listrik. Bahan berkualitas, tahan banting di proyek lapangan, bisa dipakai tiap hari. Perawatan gampang, spare part mudah didapat. Matahari STC 50, partner kuat buat usaha dan proyekmu. Cari tahu selengkapnya di karyalogistik.id sekarang.